Chicos, ¿cómo están? Yo soy Liablox y bienvenidos a un nuevo video. Ya hace mucho que no grabo videos largos. Bueno, la temática de este video, no tengo servidor privado, por eso estoy aquí. Bueno, no importa. La temática de este video es: si grito, me asusto o cualquier ruidito, cambio de juego. Y pues sí, pues no, me da mucho miedo. Aquí estamos en este juego, no me acuerdo cómo se llama, pero es como de una estación de gasolinería. ¿Cómo se decía? Bueno, no sé cómo se diga. Pero pues aquí ando y nos vamos a meter a una de un jugador porque soy yo sola. Bueno, ya estamos aquí, pues me puedo salir, voy a investigar en este lugar. Se ve todo muy tétrico, o sea, me da miedo. Pero recuerden la temática de este video, no puedo gritar porque si no cambio de juego. Bueno, ya empecé el juego. Ay, Dios. Me da mucho miedo porque, pues, no sé, me da miedo. Porque yo siento que me asusto mucho. Y es... Vamos a empezar. ¿Por qué no se carga? Ok, chicos. Dios. Dios mío. Ay. Acuérdense, no puedo gritar. Dios mío, siento que me va a dar mucho miedo. Bueno, desde que estemos en la gasolinería ya no vamos a gritar. Por ejemplo, ya ahorita ya no tengo que gritar. Bueno, empecemos. Veamos. Pues aquí está la gasolinera. Apaga el reloj. Vamos a hablar con este señor. Buenas tardes. ¿Qué? Dice, me siento mal por ti, lol. Estoy seguro de que estará bien, solo otro turno de noche. Ok, amigo. Padre. Ay, no sé qué dice. Ustedes ya lean, no, porque... no. Ahorita que se acaba el texto les vuelvo a grabar. Bueno, se ha grabado, hasta parece que va a durar una terminada. Ah, ya. Ya se acabó. Y acá está el señor. Bueno, déjenles doy un tour. Acá hay coca, muchas bebidas, hay pan. A ver, vamos a la parte de atrás. Acuérdense, no puedo gritar porque si no cambio de juego. Ay, vamos a cerrar la puerta porque me da miedo. No puedo gritar, pues sí les voy a ir explicando todo lo que está pasando y esto. Bueno, pues tenemos que rellenar acá. Yo solo vengo a rellenar, o sea, si se acaban las cosas, yo ya me hubiera ido del trabajo, sinceramente. Pero pues no me puedo ir porque pues si de eso se trata. Y pues sí, yo decidí hacer este video, no lo sé. Bueno, acuérdense que ya no puedo gritar. No veo a nadie. No puedo hacer ningún sonidito porque si no cambio de juego. Ay, menos señor.
Señora. Uy. Ay, no, ya perdí. No. Bueno, chicos, denme una oportunidad más. Ya no voy a gritar ni nada. 1, 2, 3, ya no grito. Por fin. A ver, con permiso. Cierre la puerta, señor. Uy, ¿qué es esto? Ay, no. Nos tocan de esas señoras que se llaman las Karen. O sea, ay, no. Y ni siquiera cierra la puerta. Qué mal. Qué mal. Aprenda modales, señora. Ay, todo o sea, le pico a todo, literal. Todo se me pone. Pues acá hay para... ¿Por qué nadie cierra la puerta? O sea, se puede meter a alguien a robar y ellos no cierran la puerta. O no sé. Bueno. Tengo acá para los smoothies. Tenemos acá las paletas. Vamos a ayudar al cliente. Hola. Hola, señor. Hola. Hola. Sí. Aquí tienes. No le entendí nada al señor. Ya la última oportunidad que me dan, porque no se pueden dar más de 2 intentos, entonces de un intento, entonces ya pues si grito pierdo. No voy a ir a echar gasolina. No. Es una camioneta blanca. Ay, Dios mío. Ahí está mi carro. Ahí está mi carro. Se ve. ¿Cuál es todo? Si no hay nadie más que yo. Bueno. Bueno, le seguí explicando todo esto. Si veo que se baja, me voy. ¡Ay, no! No. Bueno, acá venden estos. No debería ni de ayudarlo, pero pues tengo que ayudarlo. Buenas tardes, señor. Señor. Dios, no quiero, no. ¿Se bajó? Yo quiero. No hay nadie. Su troca es traspasable. No entiendo. ¿A quién ayudo? ¿Será que hay un señor invisible? Ay, no sé. Chicos, ¿qué hago? ¿Qué hago? Ayúdenme. ¿Qué hago? ¿A qué cliente ayudo? No hay ni nadie. Ya no entiendo, no encuentro clientes. No encuentro clientes. Chicos, no encuentro nada, pero no sé. ¿Qué hago? Aquí no entiendo si no hay nadie. Chicos, ¿y si cambio de juego? Ay, Dios. ¿Dónde están? Bueno, chicos, no lo sé, pero pues yo digo que es momento de cambiar de juego porque no sé si se trabó o así es el juego, pero vamos a ver, vamos a seguir buscando porque si no encuentro nada, digo que cambiaremos de juego porque pues no hay nada.
No quiero entrar para acá porque tengo que hacerlo. Bueno, ya. ¡Ay! ¡Ay, no! ¿Dónde? No hay ningún señor. Bueno, chicos, pues esto fue un fail. O sea, salió mal esto. No sé si fue el juego que se trabó o así es, pero no sé qué cliente. No hay ningún cliente, yo no veo a ningún cliente. No lo vi bien. Bueno, pero pues no hay nadie, entonces ¿qué hacemos? Bueno, ustedes después... Ay, no sé, chicos, ¿qué hago? Bueno, es hora de cambiar el juego. Ahorita les grabo ya que vaya al otro juego. Hola, de nuevo. Bueno, chicos, pues no encontré, o sea, lo que pasó, entonces... Ay, este no es el juego, chicos, se los juro. Bueno, pues no lo voy a jugar, perdón que deje el video a medias, pero pues, en serio ya no puedo grabar más porque se me está acabando mi batería. Se me olvidó cargar mi celular, entonces pues se me está acabando la batería. Entonces, si quieren que haga parte 2 jugando este juego, sí, este juego que es Shark in the Background, escríbanme en los comentarios y a ver si les gustó. O sea, duró muy poquito el video, pero pues no sé, duró muy poquito, pero pues fue por problemas del celular, que fue la batería. Entonces ya después, chicos, hago otro video. Bueno, voy a hacer parte 2, sí. Y si quieren que haga pues otro video, pero jugando otro juego o reaccionando a videos, no lo sé. Nos vemos. Adiós.